Вете иеть ютасть, кода Александр Арапов содавикс эрзянь поэтэсь тусь эрямосто. Сонзэ валморонзо ульнесть пештязь эрзянь келенть, эрзянь культуранть, эрзянь раськенть коряс талноматнесэ. Пушкин лемсэ библиотекань нупальсэ течи пурнавсть сонзэ шкинемань вечкицятне, ледстямс ине поэтэнь лементь. Пурнак, тутано, ваксозон лоткить, Кода кемевти ялгай тонь вайгелеть. Пурнак, тутано, седейтне кецнить, Минек учить Россиясь, сон икеле. Енонзо минек поездэсь уски, Уш зяро ошт килангсо тенек вастневсть. Кодамо вадря, мекс тон улят, ки? А прядови кадык учомань танстесь. Улить Россия станциясь, кеминь, а стяко вешнинь, капшинь сонзэ пелев ды абунгадынь мон, зярдо валгинь, икелень аштесь эсень эрзянь велев. Мелесь анокстамс Александр Араповонь кувалт ледстнемга литературной чокшне сась вал од сёрмадыцятнень литературной вейсэндявксонтень, конась важоди Сятко журналонть марто. Поэтэсь кувать ульнесь журналонь прявтокс ды неень шканеяк саи покш тарка мокшэрзянь валморонь сёрмадыцятнень ютксо. Александр Васильевичень эсензэ лия ёнов а молиця сёрмадома лувозо ды поэзиясо вайгелезэ. Александр Араповонь произведениянзо саить башка тарка минек библиотекасо, минек краеведениянь отделсэ. Секс мекс сонзэ книгатнесэ пек домка, келей лирика, конась чарькодеви, мон арсян аволь весенень. Секс мекс Александр Васильевичень ульнесь эсензэ сёрмадомань лувозо и сонзэ стихотворениянзо, мон арсян, кармить свал улеме, кода ней мерить, актуальнойкс, эрявиксэкс. Минек мокшэрзянь поэзиясонть арась истямо поэт, конань пек философскийть истят духовнойть стихотворениянзо, валморонзо. И мон арсян, сынь саить покш тарка минек мокшэрзянь поэзиясонть. Мезе кадынь мон тезэнь, а содан. Мезе стувтынь мон тезэнь, аздан. Мельган лексти мон чачома модам, Тиринетень, герашконтень стян. Лоткан, амольдян ведне лисьмасто, Ведесь эсенек ёнксонь вадря. Велень пеле варштан пандо прясто Ды талакадан баяга пря. Ней, ней бакалдамс кедтнесэ, ливтямс Ды чарамс велем велькска, чарамс. Аштян, чатьмонян. Седеем витевсь. Витевсь седеесь, шка уш сыргамс. Курок таго мон тезэнь пачкодян, Эсень велева ютамо сан. Мезе стувтынь мон тезэнь, а содан. Мезе ёмавтынь тезэнь, аздан. Састь малавикстнэ, ялгатне ды сетне, конатне содылизь ды вечкилизь Александр Васильевичень шкинеманзо. Лембе коштсо сынь ледстнесть эсензэ валморонь ладсицянть, сонзэ эрямонзо ды шкинеманзо. Эрьванть оймесэ Араповонь лирикась кадсь эскелькс. Сонзэ домка смусть марто ды гайтев валморонзо ловность оймень путозь. Пирявкс потсто вальмат ёнон ваныть. Оймеёжонь ёвтамс арасть валт. Чатьмонян, сельведень туемс анокт. Мелем сэрьсэ, сэрьсэ тезэй прамс. Луганть лангс, чачома кудом малас. Моданть, кона кольневсь монь, токамс. Чевсте-чевсте кутмордамс ды паламс. А эряви стувтомс истят оймень тевтнень, конататне минек кастыть оймесэнек, кастыть ёжосонок. И истямо ломанекс, кона, конань сёрмадовксонзо, произведениянзо кастыть ломаненть оймеёжонзо, те Александр Араповонь сёрмадовксонзо. И секскак, зярдо эйсэст ловнат, тонть весе ойметь ванькскады седе пек. И зярдо ловнат сонзэ сёрмадовксонзо, валморонзо, зярдо кунсолат сонзэ моронзо эрзякс, сынь истятак улить содатанок ойметь седе тееви ваньксэкс. И мон Александр Араповонь сёрмадовксонзо и теке ломанень, теке валдо, мазый эрзянь ломанень мон путан минек эрзянь раськень теке сехте неявикс и паро ломантнень юткс. Юлия Мамаева содави кода ушодыця эрзянь валморонь ладсиця. Эрьва иенть марто тейтеренть ёрокчизэ касы ды кемелгады, полавтови эрямонть лангс вановтоськак. Корты, а вишкине путовксост сонзэ творчествань касомасо Александр Араповонь произведениясонзо. Александр Арапов те минек Мордовиянь вельть вадря ды содавикс сёрмадыця. Сонзэ валморонзо истя жо вадрят, кода рузонь кельсэ, истя эрзянь кельсэяк. И мон алкукс сонзэ стявтан классиктнень юткс. И свал муян мезе саемс сонзэ пельде эсень шкинемасо. Течи мон ёвтнян валморо те те вастовомасонть, конась алтазь тиринь бабанстэнзэ. Сон пурны калмамо и ёвтни, кодат ёжот потсонзо, кода сонензэ берянь. Содан, пек якшамо, сэредян, тон иля пеле. Тетяй, тон саемак, саемак, саемак монь шабра велев. Энялдан, саемак, тетяй, мон вешан аламо, саемак, саемак, саемак бабань калмамо. Мон авардеме а карман, а карман, а карман, ансяк пря пезэнзэ чатьмонезь, чатьмонезь аран. Ледстясынь мон вайгелензэ ды лембе кедензэ, ледстясынь мон бабань пряканзо ды пачалксензэ, ледстясынь мон бабань валонзо, лембе сельмензэ. Ёвтака, тетяй, ней кода эрямс сонтемензэ? Энялдан, саемак, тетяй, мон вешан аламо, саемак, саемак, саемак бабань калмамо. Прявт тарка лирикасонть Арапов путсь парсте эрямонь лангс ваноманть ды валонь кирдеманть. Поэтэсь сёрмадсь пертьпельксэнть ланга, тиринь таркатнень вечкемадонть ды седе, кода эряви ванстомс тиринь масторонть. Мон ловнынь малав весе произведениянзо, но эряви меремс, сон аволь ансяк поэт, сон пек прозаик вадря ульнесь, пек ламо очеркензэ, и пек лембеть, и сон бажась, сон бажась сёрмадомс ансяк вадря произведеният. Вот меельце пелев мон мартонзо важодинь кемень иеть, кемень иеде ламо. И сон пельсь сёрмадомс берянь произведения. Сон кирдсь планка, кода яла сон сонсь мериль. Бути планкась а сасави, а максылизе печатамс материалонтькак. Чикурга куртом, морак, чаржи. Чикордт, удомам курок явавтык, Базаров ускик гнедой эйсэнек, Костязь умарь ускик микшнеме. Тосо покштям тень рами тутушка, Рами шарт монень ожот, якстереть. Венсти обезьган мазый таташке, Венсти ламбамо монень атякшке. Венсти сон монень келей книгине, Тосо рисовазь ашо нумолот, Тёжа овтынеть, калт ды утяка. Кудов сатано, кецни менелесь, Тетям каршонок сёрмав панарсо, Чевтьстэ сайсамам, кутмордасамам, Кудыкелев монь экшс мадьсамам. Прялом путы сон чевте тодовне, Кода мон вечкан ве цёрынезэ. Теке нармушка састо сутяман, Онстон несамон покштянь крандазонть, Ардан крандазсонть ськамон паксяв. Поэтэсь эри се шкас, зярс эрить сонзэ валморонзо, секскак Александр Арапов карми эрямо мокшэрзянь литературасонть свалшкане. Ды теке марто эждеме ловныцятнень седеест лембечисэ ды оймечисэ, конадонть истя ламо сонзэ валморосо. Ледстнемань чокшнестэнть казизь Степан Дмитриевич Эрьзянень алтазь пелькстамонь изницятнень. Пелькстамонть ютавтызе Сятко журналось ды мольсь сон иень перть. Мордовиянь сёрмадыцятне сёрмадсть ине скульпторонть ланга произведеният. Цётамотнень теизь ды сехте паротнень паротнестэ казизь питней казнесэ. Евсевьевань лемсэ институтт-эсэ ветить ды кочкасть фольклоронь мозаика. Комусь ансамбля ды 190 пелькстэ ды башка састь Нижегородской, Пензань, Рязанень областтнень, Мордовиянь аймактнень эзда, атявтыжо Казаньстэ, Дагестанстэ, Удмуртиясто. Пелькстыхне морасть ськамост и кавонест, невтихть афантик морамань маштомаши, а нинге кштимань. Пелькстамонть кочкаензе педагогической и художественной образования факультетэсь. Пелькстамонть вешксэсь од а ломанень вешемась. Эсь народонь культурной наследиянь ванстомась, эрь-кодамо ширинь творческой искусствань виевтемась, кастомась. 5 иеть ютасть, кода мелезэнек сась теемс те конкурсось. И эзинек думаяк, что вот истя лиси, истя парсте, и каждый год весе звонить и кевкстнить, а те иестэ карми улеме те конкурсось, карми улеме конкурсось. Вот паро, значит, весень лемс тусь. Миненек тоже пек мелезэнек тусь те конкурсось. Эйкакштне сыть минь мартост кортатам, минь вансынек, кода сынь морыть, кода сынь киштить, налксить. Те пек покш тев. Арсян, что те конкурсось карми улеме. Конкурсонть а полавтневи пелькстыть Саранск ошонь эйдень музыкальной школась-интернат. Те кизэне сон ули пелькстыкс кизэнь коряс кавто ширева, ёмла и шорев ёмла школань номинациясо. Пелькстамонтень шабатне састь наряжавт ды веселат. Инь эрявикс се, што сынь анокт морамс фалу. Шабатнень пек мелезэст чачтомс те мокшонь чапт, мокшонь сарафан, тейсть мелезэст, мезе прясост. И самое удивительное, что когда рузт, да, школатне сейчас, да, иетне тявтоминь продвинутость, и 75 мелезэст морамс мокшонь морот. Миненек там кодамо бабатне морыть, кодамо костюм снольть, вам там кода мезе морыть, старинная морот курсын там есть пек мелезэст. И зярдо сакшны конкурс, сынь пек с удовольствием там конкурсте мольсть. Морасть и налксесть сценанть лангсо Простор морамонь пуромкс. Сынь весе аласто и эрикстэ невтсть шапарякс инсценировка. Сон эсензэ ули кода неемс творческой тевтнень и пуромсть ялгаксчинть. Сюрприз морамонь студиясь азандызе сень колга, кода аваст ульсь сисем овонзо. Азандызе сянге колга, кода кавто цёратне якасть тикшень ледеме. Раёк фольклоронь пуромкс невтизе, кода эрямс пандт пеле. Мейсэ те эрявсь стеберь, а мейсэ сон кальдеви ширензэ. Вишкине юбилей, можна меремс. Те разонть минь тейтям кавто призт. Призэнть лемезэ «За верность конкурсу». Конкурсось ансяк устави, но мон апак пеле ёвтаса кинень минь макссынек. Минь макссынек те призтнэнь Пензасо ули детская школа искусств «Гармония», сынь ветецеде састь, и ули Рязансо педагогический, музыкально-педагогический колледж имени Пироговых. Фольклоронь мозаика ветиця весероссиянь панжадо шабань и од ломанень творчествань пелькстамось. Теперь ули кши, невтемс эсь прянть и полавтомс лия пуромкс марто маштома шисэ. Конкурсонть эйсэ пелькстыкс ульсь кода улемс ёмласто сявомак отюфненди, вете кизэстэ сявомак кевейксэе кизэс велев. Васенце, омбоце ды колмоце степенень лауреаттнэнь дипломантнэнь ливтсазь эрь кизэнь коряс категориясо. Сенде конкурсонь пелькстыктнень казьсазь дипломсо ды ледстнемань казнесэ. Поликультурной трямонь кастомань темась неень шкане пек ванновиця ды талновтыця. Ды знярдо кода аволь эйдень кужосто эряви ушодомс трямонь кастомань кирдемачинь коряс важодеманть. Эйдень касомань кепетемань кужось, 90 эйдень кужось ашти тенень невтемакс. Кода воспитательтне тонавтыть вишка эйкакштнень арнемс вейкень-вейкень. Содавтыть лия раськень культураст марто ды ёвтнить. Кода мельстуицясто теевить содавиксэкс сонзэ марто. Трятано кастано минь эйдень кужосо пек весёласто. Со второй младшей группы минек кужосо карматано уставатано жабатне марто роботамо уже эрзянь ды мокшонь кельтнень марто. Ну, второй младшей мезе прибауткат, вишка морынеть, ёвкскеть, а уже со средней группы мы уже уставатано даже эрзянь валт тонавтнеме, эрзянь келесь сови пек вадрясто эйкакштнень превс. И эйкакштне и родительтне пек даже бажить совамс эрзянь кружоконтень. Ну, может, из-за того, что школасо эрзянь кель тонавтыть, мокшонь эрзянь кель тонавтыть школатне эзга Мордовиясо, и садиксэ тоже родители не против, даже бажить совамс эрзянь кружоконтень. Те путовксонть Елена Афанасьева топавты ветес. Покш важодемань стаж марто тонавтыцясь ловови весе республикань тонавтыцятнень ютксто ёроковтнестэ сехте ёроковокс. 26 иень тонавтыця пелькстамосо сон кармась изницякс. Важодема лувонть путы истя. Сынст мельга эйкакштне чарькодевлизь, кодамо эрявикс ояксчись, карадо-каршонь кирдемась ды неть весе ломанень ёнкстнэнень маштовольть максомо питне. Садиксэ мон роботан эйкакштнень марто вот именно эрзянь келень кувалт. Эрзянь келесь пек монень малавикс маряви. Мон монсь эрзя, касынь родилась и касынь эрзянь велесэ, и мон пек покш мель истямо ули, что рузонь, чтобы рузонь эйкакшкетне хоть частица саевельть эрзянь келенть эйстэ. Эйдень кужонть вельде тесэ панжовсь раськень культурань куро, конась ашти паро лездыцякс поликультурной касома кепетема тевсэнть. Сонзэ нупальсэ сравтозь сюпав невтелма, косо невтезь зярыя раськень культураст, велень эрямонь лувось, викшневксэсь ды нама оршамопельтне. Раськень культурань кужось те тарка од проекттнэнь топавтомантень, тонавтома лувонь пурнамонь теемантень ды тарка эрьва кодамо покшчинь ютавтомантень. Паро вейсэнь тонавтыцятнень ды трицятнень-кастыцятнень важодеманть кис поликультурной тонавтома лувось кужосо свал сюпалгады. Някатне, раськень оршамопельсэ, коень налкшкетне лездыть этнокультурной тонавтомасонть пачтямс койтнеде-кирдатнеде, сеть раськетнеде, конат эрить мокшэрзянь масторсо. Сегодня в основном, наверное, больше седе ламо фольклор, потому что инти совсем ёмланят. Те дразнилкат, потешкат, ёвкскат и ламо-ламо колендемо материал севтема. Те тевсь поликультурное воспитание сейчас сон актуальной сясмес. Сейчас эйдень садику састь ансяк мокшот и рузт, а улить уже и украинецт, и татарт, и азербайджат, и разно-разно национальности уже появась мокшень мастортесэ эйдть. Поэтому эйдтнень марто эряви, конечно, покодемс, чтобы видьмась касоль, минь ледстямо самай эйдтнень марто ушодтано покодеме. Но результат ули только сенярдо, мезярдо покодят марса. Те музыкальный руководитель, физкультурный руководитель и минь. Поликультурной трямось кастомась мереви ютавтомс эрьва кодамо лувсо. Вейкесь эйстэст паро ды домка тонавтомань тевесь, конась максови эрьва мейсэ. Невтемга, раськень налксеманть эли жо киштеманть вельде. Поликультурной трямось кастомась эрьва вишка эйкакшонть эрямосо налкси покш путовкс. Ды нама, ансяк виде культурань трямонь лувось эйкакштнень эйстэ теи алкуксонь ломанть.